moijjé hoór, kessúye Mokbagi moijjé hoór, boóut zone boóut dhílla hoódde fúnir gurúfor modé. Sóiyi hóbor aññí hás gorí hotóilde Mangalattú dóri loi zaiyóre Mokbagi 500 manúic zafara dide hotóilde ennan total. Assalamu alaikum. Aijja 23 tarík, 4 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Iyóntun social mediar mazé diyán tinnán sairgán baçí baçí bidiyó bicí duñrode dahá zar. Iín loiyóre bicí maincé añárar báinde thanathani gorédde, kiyé hoódde iín ARSU mora, ar kiyé hoódde ARSA mora, ar kiyé hoódde Mog mora. Yíanor thaithel kiyé sáf gorí buzí nofaitté, boóut dhoilla bodhoilla hotá ókkol neeli aiccé. E bidiyó gúnor babote onorá muúntun sáf gorí kessú hotá buzá dibolla hoiyóre onorá muúntu aijja házir óiyi. Tóile bidiyó honnún hoóidde hoilé aññí tuáñráre ekkán dhákottu ekkán aiccé gorí bidiyó dahái, 10 sekend nagán dahái, aññí dhákottu di, onorá soó, baade e híanor babote añárar uggúa báiye kessú hotá hoiyé, yíano fúnaiyum, age bidiyó gán onorá soó. Etiya ibá badda, há? Ibá hutikkán iya, uwá kalima du, uwá gura bazi no, há? Añár gura bazi uwá. Buijjó né bazi ókkol? Tóile báiyain, bidiyó yián ekkán aiccé dahái di, kiyólla hoilé, iín honó social media mazé dahái no fare, aññí buzái di, abossán fúnai di onoráre. Tóile iín mora, ei dorar hañsar mazé ze zaror bútore lot fagiyé dé, ibá iín de asé añára Ruáingga báiyaindór mora. Zedin ei Mangalar mazé larái óiye, kintu Abu Jafarattún Moge de asé e 500 báiyoré dóri loigílgói. Loizaiyóre tará loigiyé dé ki hoói héen hoilé, ódode larái goráibolla héen hoiyóre loigiyé, tarár fúañti cámil óbolla hoiyóre loigiyé dé. Tóile tarár fúañti cámil nogoríyoré tará ki goijjé, añárar 500 báiyaindóre zogorá diyoré, kiyór holla haçi félaiyé, kiyé zogorá diyé héndilla gorí, doriyar fanir hañsar mazé félai diyé. Tóile iín dui sair fañs din fán tuwai nofa, tarár femili ókkole tháijje dé mani tará e mazé Mog bagi ókkol loigiyé goi, tarár fúañti ham goráibolla, tarár fúañti larái goríbolla, endilla báfil. Kintu añárar femilir báfa kula hale ulda óigiyé goi, hétara loigiyé dé mari félabolla, tará mari félai, zogorá de félai. Giyói de hailla bidiyó, e mora iín dekíyoré uggúa báiye zairé bidiyó gorí social media mazé tulí diyé. Tóile yíanor babote zeto mazé bicí thanathani óiye, uggúa báiye ekkán kilip lamai diyé bidiyó iínor babote, onoráttu thanathani gorá noforibó. Iín hondilla manúic héen hoiyóre bicí cúndor gorí báiye sinno diyé. Tóile aññí onoráre ei kilip fán ekkán gorí fúnai, onoráttu ekká cár hará fán, ei kilip fán fúni soó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurúfor murubbi ókkol, gom asó né? Aññí gom así, onorá gom asó buli acá gorír. Toi hás gorí hotá óilde eçé boóut maincé thattha gorédde dahá zar. Kessúye ARSU moijjé hoór, kessúye Mog bagi moijjé hoór, boóut zone boóut dhílla hoódde fúnir gurúfor modé. Sóiyi hóbor aññí Mangalar. Toi manúic iín Mangala Abu Jafar hoódde yíanottí dóri loigílgói 500 manúic. 500 manúic dóri loizaiyóre baade manúic iínoré baade manúic iínoré loizaiyóre Rohingya domor kule Ferabonor modé loizaiyóre zogorá diyé. Añárar óde Mangalar hálor bútore Rohingya dom loiyóre Mangalattú Rohingya dom fara de kule gáñth asé de yían modé nisottí boóut eçé báiyainde sinibó de asé, cóñço gozil, bor gozil, kula gozil, tará maincé sinibó de asé. Toi zaga híanor modé gáñthor lamattú age zaga híinor modé giya no accíl, ki buli hoilé, bermi termi no accíl, bermi accíl de zaga modé, híinor modé zongol tol no accíl, gas tas no accíl, ehón gas fúçi agura agura umbari tumbari lagai zongol óigiyoi. Héçe umbari cére loizaiyóre zogorá diyé. Zogorá diyé de aijja hóbor faiyóre baade báiyainde zaiyóre bidiyó ókkol goijjé, sañsa báifut ain, báiyain zaiyóre bidiyó ókkol goríyoré bidiyó iín eçé diyé diyé gurúfor modé, buijjó né? Toi eçé boóut zone boóut dhoilla bodhoilla hoódde fúnir. Lekin hás gorí hotá óilde kessú noó iín. Hás gorí hotá óilde Mangalattú dóri loizaiyóre Mog bagi 500 manúic zogorá dide hotá óilde ennan total. Eddúr buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, mor bidiyó sódde hétara hás gorí onoráttun bidiyó iínor babote cár hará gorí buzí faijjó buli aññí yó acá gorír. Hás gorí rekód tán lamaiyé dé e báibaré dilor sáñte bicí cúkuriya gorá zar. Añár fura koume buzí faredde híanolla buli. Kiyá? Iín loiyóre beggúnottú confuse mikká mogil goi. Iín ki mora, ki musolman mora, náki Mog mora, ki haré hone mari félai dé, yián confuse mikká mat forigil goi. Tóile aññí nize yó bídiyo híyan dekíyore hín ki mora híyan cek gorí sailé yían no dahá. Ehónor thaimor mazé beci sáb eilla mora ókkolore Google e zaiyóre cek gorí sailé sin gorí fari. Añára Ruáingar mora hísabe iínoré siní no fari. Iín óile báibar kilip mutabek beci cúndor gorí buzí faijjí, onoráre beci cúkuriya gorá zar. Hás gorí yala ó hotágan añáttun hoitó mone hoór aijja. Añárar koum endilla gorí gorí aijja fañs zon, háilla 10 zon, engorí toó fúrai félaibo. Onorá añára beggúne dekír dé añár koum fúrai félaidde yían, añára beggúne dekír. Toóu kiyólla añára úñciyar noóir? 500 manúic dóri loizadde híba mor bái, yátoba uggúa tuáñr bái, uggúa tuáñr sasa, uggúa tuáñr baf. Tuñí kiyólla saái tái faró? Añár hotá óilde 500 manúic dóri loizargói, iínolla bóli faijja thiañ mori gilagói. Iín toó honó hókumot noó re báiyain. Ítara ze 500 manúic dóri loigiyé goi, iín hókumot noó. Tuáñra endilla ekkán dhoró bagiré, suroré maincé dhora néki? E 500 báiyain endilla tottaza tottaza juan juan manúic dóri loigiyé goi dé, faijja thiañ kala saái táikko dé bazi ókkol. Tuáñra kiyá no zo? Maille beggún marok, no maille hítara basok. Endilla goríri mumike thaimor mazé mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, gal lowóre ekkána gorí seton goró. Onorá toó eén fen no fure dé né? Utar báiyoré mari félaiye engori tuáñrattú ocánti no lage dé né? Híba yó ekzonor bái. Aijja tuáñr báiyoré zodi kiyé lizai héndilla mari félaiyóre ferrar hañsar mazé félai dito, hálar hañsat félai dito, tuñí góror mazé cánti gorí gúm zai faittá? No faittá. Híba tuáñr maiye biyai de bái ditolla. Aijja añárttu buzá foredde endilla, íba yó uggúa añár bái, íba uggúa moddúl uggúa maincór bái. Aijja 500 manúic mari félai de, iínottú yó femili ókkol asé. Aijja tarár fuain, tarár baf, tarár bou fuain hondilla gorí táker mor báiyain, yián ekkána sinta gorí soóne. Mumike thaimor mazé ehóno asé, Gouzubilot, Mangalat, Feranfuru, endilla endilla cóñço Gouzubil, bout zaga bout zagar mazé ehón Mog bagi asé, rastar hañsa hañsa gúm zar, faijja ettú bát diya forer, goru diya forer. Ende no, añára Ruáingga mujahid asé dé, iínoré fúañra madde bát dito oddón, cáda dhail di bát dito oddón, 10 bar sinta goré, añár Ruáingga báiyain dé, añár Ruáingga ma báiyain dé. Tóile Mogor kiyá? Mog 500 ailé duwá goru lage. Duwá goru zogorai beggúnolla cúndor gorí bát gorí bát de. Iín militari no saiyó. Iín militari no, iín hókumot no. Iín terrorist. Direct bagi, direct bagi, hondilla gorí direct bagi iín hoilé, añárar zendin mujahid asé, iín direct bagi no, iíne nizor hók tuadde. Mog bagi zeno asé, hétara terrorist, direct hítara dec tuadde, dec sira gorí magedde. En óile hétarare tuáñra héndilla gorí kodor gorí faribá niki, bazi ókkol, tuáñra hétarare héndilla gorí izzot gorí faribá niki? Moro, ek kuttuti moro. Onorare zodi ke agor dóil Bormar hókumote support no goitto buli buzita de, tuáñrare mari félaibo, tará loiri, Mog loiri, militari loi uggúa añárare mari félaidde, añárare zulum goredde, yián onora báfi faittá de. Ehón añárar farar bútore óite decór bútore zedún añár Ruáingga ma báiyain asé, baf báiyain asé, iínoré, iínottú beci añára tazarat gorí saiyí. Ehón Bormar hókumote sóiyi sóiyi Ruáingga koumoré support goredde tálla, uggúa 17 bosórottú 20 bosór za óile óiye, 15 bosórottú 18 bosór óile óiye, átiyar tuli der átor mazé. Dana tarár, guli tarár, manúic tuáñra do, Mogoré maró, etaráre decóttu niyalo. Hén hoiyóre Bormar hókumote ehón añára Ruáinggare beci support goredde yián dahá zar. Toóu dó tuáñra uán ken no buzór? E Mog iíne e Bormar hókumot loiri beimani gorí faijje, añár Ruáingga koum loiri beimani goitté hotún. Beimani de tará gorédde ehón, tará buzáite uán buzáile yó, zennán añára dec saidde no, añára tarenza azadi saidde tuáñra loddon. Moge tuáñrare buzádde. Zodi ke héndilla buzádde yián tuáñra biccác goródde óile mor bazi ókkol, zennúa Mog bagir lidar Tueme Neng asé, híte Eke eke yían to bosór ibár mazé sairgán fañssán video lamaiye interview mazé honódin Ruáingga iínoré Musúlman hoói dhaikké dóddon nái. Aññí zendilla social media mazé ham gorír fúnir hotá video sair, onorá héndilla soódde asé. Añár Ruáingga koum 60 lakór mazé ehón 50 lake social media mazé lamiyóre sar. Tóile híte Tuime Nange zodi ke tará Mog bagir leader híte zodi ke honódin iín Ruáingga to bad do, Ruáingga nam de no dóre, de no dóre. Musúlman buli hoói nam dótto buli ekdin híte añárálla ham goríbo héen goitám. Héte Bangili hoóde. Bangili hoóde no hoóde Arkanor mazé asé, Mongdu Bousidongor mazé, iín fúrai fela forer. Iíne ki saádde hoóde, híin hoóde dec to fere niki? Híte héndilla gorí hotá hoóde. Beci hákarot gorí hotá hoó ni? Toóu tarár baf dhakor bazi ól, toóu tarár dhoror, toóu tarár biccác goror. Hétara añárálla ham no goríbo. Tuáñra manúic diba, tuáñrar manúic moribó. Tuáñrar manúic mori Arkan hoóde yían, honó ekdin 100 bosór, 200 bosór baade zaileyó, ekdin Arkan azad óibo, óibo, incálla. Kintu hédin añára Ruáingga kessú no hoibá saiyó. Aññí uggwá gura manúic hísabe aññí dekídde, zedin Arkan azad óibo hédin añára Ruáingga koume óilde kessú no faibó. Kiyá? Añára Ruáingga théngoré Ruáingga no tíya de tálla, ar zonor bódde tíya bála lorí dóri tíya de tálla. Mogoré biccác gorér, aijjó añárar matá ola ókkole. Hétara añárar maa boinándore zulúm goillé, añáre no goillé óiye. Héde, tar fotún añáre mari féle óde de, añáre, añár maa boinándore zulúm gorér. Toóu aññí ki hoói, añáre no goillé óiye. Ó mor bazi ókkol, iyé óile sóiyi rastar mazé, gom rastar mazé aái zogói, buzónot aái zogói, añáráttu thaim fúrai giyói. Añáráttu thaim fúrai giyói, mumkin thaimor mazé azadi failé tuáñra no faiba, añára no faiba, Ruáingga no faibo. Tóile aijjó cómoi asé, añáráttu ze rosí dóra forer, e rosí dóri Mog Bormá dinúwar loiyóre larái gorí gorí morigiyum buli beci acá gorír. Acá gorír de onoráre aññí aijja kessú hotá buzái faijjí. Video eddúr mazé fúrai dilam. Video gán fúra foijjonto saiyó de Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.